Türk seyirciler çok güzel. Neden? Çünkü ben nereye gidersem dünyada, Japonya'da bile Türkler konsere geldi. Öyle bir şey var. Her parçada hayattan bahsediyoruz, aşktan bahsediyoruz, ölümden bahsediyoruz. Yani her gün gördüğümüz şeyler, yani çok böyle insan şeyler. Onun için hiç uzak bir dünya değil. Bizim dünyamız. Herkes böyle burada olmak istiyor ve çalmak istiyor. Ve çok akıllı bir orkestra. Ben dün hemen gördüm, prova yaptık. Bir şey diyorum hemen oluyor. Yani hemen fark oluyor. Bu çok önemli. O zaman lider kız gibi daha çok görünmüyor. Tabii ki o zaman kız olmak azıcık daha... Dezavantaj. Evet, yani azıcık var bu birazcık. Onlar diyecekler ki, evet bak ne kadar güzel, nereye gidiyoruz, nereye gitmek istiyoruz, hikaye hangisi, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz falan filan. İşte bu en zoru tabii ki. Bir anda ben duruyorum ve bağıracak müziği değiştiriyor. O anda onlar da böyle ne oluyor falan filan, ritmler karışıyor, onlar da duruyorlar. Yani ne oldu diye. Ben de diyorum ki bu oldu. Siz şeftiniz ama siz tutacaksınız. Konser ettik ve fazla bu konserden sonra bana dedi ki artık bir şef oldun. Güzeldi. Evet, bu güzeldi. Evet. Bu güzeldi, evet. Ben ağladım orada. Çok güzeldi bu, çok güzeldi. Evet. Aysun Öz'de başka şeylerden merhabalar. Bugün bizim en çok keyif aldığımız yerlerden bir tanesindeyiz, sahnedeyiz ve arkamızda kocaman bir senfoni orkestrasının enstrümanları ve sandalyeleri var ve yanımda benim uzun zamandır yakından takip ettiğim, yurt dışında göğsümüzü kabartan Nil Venditti var. Evet, güzel bir haber. Nil artık bu sezon 8 konserle Cemal Reşit Rey konser salonunda olacak. Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'nın daimi şefi oldu ve biz inanılmaz mutlu olduk. Hoş geldin Nil. Hoş bulduk, merhaba. Ben de çok mutluyum. Daha önce seninle Zoom'la röportajlar yaptık. Konserlere geldiğinde ben her seferinde gelip hem seni dinlemek hem bir merhaba demek istedim ama ilk Bodrum'da karşılaştık. Evet, öyleydi. Bodrum Müzik Evet, Festivali'nde. Covid'den önce bile. Evet, Covid'den. Evet. 6-7 yıl oldu. Evet, oldu. Ben Bilkent'leydim. Mendelssohn 4 yaptım, İtalyan senfonisi. Evet, çok güzel, çok keyifliydi ve seni ilk orada gördüm. Ve ondan sonra da çok yakından takip ettik. Zaten Türkiye'de de artık tanınıyorsun. Yani dünyada zaten tanınıyorsun ama hani evet, yarı İtalyan, yarı Türksün. Ama bir Türk kızının Avrupa'da bu kadar başarılı olması. Çünkü pek çok orkestrayı da yönetiyorsun bir taraftan. Evet. Yönettin ve yönetiyorsun. Evet. Ve şimdi İstanbul'dasın. Cemal Reşit Rey konser salonunda. Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'nın daimi şefi olarak. Neler söylersin? Hani oradan Türkiye'ye gelmek ve burada bir orkestranın daimi şefi olmak. Yani hayatımdan en güzel bir şey. İstanbul zaten dünyanın benim için en güzel şehir. İstanbul'a aşığım. Çok güzel. Türkiye'ye ben çok aşığım ama İstanbul gerçekten çok çok güzel. Ve burada bir orkestrayla çalışmak ve böyle yakında çalışmak yani gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çok heyecanlıyım. İlk röportajı bugün yapıyoruz çünkü dün birinci prova yaptık orkestrayı. Ben tanıdım, onlar da beni tanıdı ve çok mutlu olduk. Çok provalar aşırı güzel geçti. Çok enerji, çok eğlendik. Çok güzel prova yaptık. Brahms 4. senfoni çalıyoruz. Onun için çok mutluyum yani gerçekten. Çok güzel bir sezon olacak eminim. Evet. Ben de eminim şimdiye kadar izlediğim konserlerden. Bir de senin enerjin o kadar güzel ki yönettiğin orkestralar zaten o enerjiyi alıyor ve ona göre farklı bir enerji ve sinerji dolaşıyor salon içinde. Seyirciye de geçiyor enerji. Evet. Ve bu benim için çok önemli. Seyirciler en önemli bana sorarsan neden? Çünkü ben böyle düşünüyorum. Biz bütün gün zaten müzik yapıyoruz ve provalar yapıyoruz. Yani hayatımız bu. Ama seyirci yoksa o zaman biz kim için yapıyoruz? Yani öyle bir şey var. Seyirci en önemli ve isterim ki gerçekten seyirciler bu konsere geliyorlar farklı bir gece olsun. Yani böyle daha önce söylediğim bu orkestra İstanbul için ihtiyacı olsun. Yani öyle bir şey olması lazım benim için ve çok mutlu olurum böyle olursa. Evet ve ben şunu da düşünüyorum. Evet, senden önce de Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'nın çok sevdiğimiz, çok değerli şefleri oldu. Hepsi de zaten tanıyorsun, arkadaşım bir taraftan da. Fakat şimdi şöyle de bir ilgi olacağını düşünüyorum. Bir kere kadın şef olması herkes
tarafından çok pozitif karşılanacağı gibi merak da uyandıracaksın. Bir de senin o enerjin artık kulaktan kulağa yayılıyor. Bir taraftan da izleniyorsun, takip ediliyorsun. Bunun da bir merak arttıracağını ve ilgi olacağını düşünüyorum. Aa, Nil Venditti gelmiş, gidip bir dinleyelim diyen de çok olacaktır. Ve şimdiden bunun şeylerini alıyorsundur belki. Evet, herkes Tiyolarını. bana şimdi ben bir video attım bu Instagram'da bugün. Dedim herkese işte daim şef oldum Cerere'nin konsere gelin, çok güzel bir sezon olacak. Herkes bana yazdı, geliyoruz, bileti aldık, yani çok güzel bir şey. Herkes çok mutlu. Güzel bir şeyler yapacağız. Tabii ki evet, kadın, bu galiba orkestranın ilk kadın değil mi? Evet, şefisin. ilk kadın. Evet, siz dediğiniz gibi iki tarafı var. Herkes çok mutlu ama hem de merak olacak tabii ki. Ama yani bize ne? Yani biz müzik yapıyoruz. Onun için bu en güzel şey. Biz müzik yapıyoruz ve çok eğlenceli olacak onun için. Çok mutluyum. Evet, repertuara geleceğim ama öncesinde şeyi sormak istiyorum sana. Neticede hani çalıştığın orkestraları, daha doğrusu çalıştırdığın, yönettiğin orkestralara baktığımızda Stuttgart Oda Orkestrası var, Berlin Konzerthaus Orkestrası var, BBC Senfoni Orkestrası, BBC Galler Ulusal Orkestrası, Hiroşima Senfoni Orkestrası ve daha saymakla bitmez, bunlar böyle devam ediyor. Şimdi tabii CRR. Tüm bunlardan sonra İstanbul'a geldiğinde CRR'nin daimi şef olmak, bir oranın seyircisiyle buranın seyircisini karşılaştırman nasıl olur? Bunların hepsi böyle, bu sorular kafamda dolanıyor. Tabii. Evet, seyirciler ülkeden hep farklı. Ama ben böyle söyleyeyim, Türk seyirciler çok güzel. Neden? Çünkü ben nereye gidersem dünyada, Japonya'da bile Türkler konsere geldi. Öyle bir şey var. Ve her konserde Türkler var. Yani çok güzel. Başka ülkelerde bu olmaz. Yani İtalyan mesela ben çok az gördüm benim konserlerimde. Ama hep Türk türlü. Ve çünkü Türkler böyle birisi çok iyi olursa hep çok destek veriyorlar. Bu çok güzel ve çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Evet. Her yerde, dünyanın her yerinde. Çok güzel. Evet. Dünyaca ünlü bir sanatçımız olunca, dünyada ses getiren bir sanatçımız olunca çok seviniyoruz, çok mutlu oluyoruz. Elimizden geldiği kadar takip etmeye çalışıyoruz. Bir de hele bu bir kadınsa daha da mutlu oluyoruz. Kadınlar da hem çok sahip çıkıyor, hem herkes sahip çıkıyor bir taraftan da. O yüzden hem senin enerjin ayrı zaten. Bunların hepsi birleşince zaten sen nereye gitsen hani biz izleyeceğiz. Evet, çok güzel oluyor. Takip zaten edeceğiz. beraber dünyayı görüyoruz. Çok güzel bir şey. Evet, ne güzel, ama sen de oralarda bizi temsil ediyorsun. Bir de Cemal Reşit Rey konser salonu. İstanbul için çok önemli bir konser salonu. Söylediler bana, evet. Akustiği en iyi, Türkiye'nin akustiği en iyi konser salonu olarak geçiyor. Dolayısıyla bu açıdan da önemli, ama bir de Cemal Reşit Rey'in adını taşıyor. Tabii. Zaten ben çok şanslıyım. Çünkü bunu söyleyeyim. Hem bu salon, hem bir daha salon İzmir'de Ahmet Adnan Saygun salonu. O da tabii ki besteci, bilirsiniz. Çok önemli. O salon da hem de çok güzel. Onun da akustiği çok iyi. Evet, onun için Emel bu çok önemli. İki salonda çalışıyorum ve gerçekten büyük bir şans. Evet. Büyük bir şans, evet. Ve bu salonlar Avrupa'da, dünyada da hem de meşhur oluyorlar. Çünkü yoksa çok bilinmez. Ama ben burada konser yaparken orada da biliniyor ve ben bunu çok seviyorum. Evet. Tabii çok önemli Türk bestecilerin adlarını taşıyor olması bu iki salonunda çok güzel. Çok Ahmet güzel. Adnan Saygun ve Cemal Reşit Rey, Türk müziğinin en büyük üstadları. Evet. O yüzden o da ayrıca çok kıymetli. Ve bu sene burada bir Saygun Senfoni bile yapacağız. Evet, ben bunu çok tercih ettim. Orkestra çok tercih etti ve çok önemli. Yani Türkiye'de Türk bestecileri daha böyle normal repertuarda yapmak isterim. Çünkü birinci çok güzel besteciler. Ben bayılıyorum. Saygun'un senfonilerine bayılıyorum gerçekten. Ve ikinci bizim kültürüm yani. Yani biz çalacağız, biz meşhur edeceğiz yani. Onun için bunu çok tercih ettim. Yurt dışında Türk bestecileri çaldığında nasıl ilgi gösteriyor? Evet, ben genelde yurt dışında Fazıl Say yapıyorum. Evet, Fazıl Say herkes çok beğeniyor. Onun müziği böyle tam kalbe gidiyor. Çok böyle nasıl diyeyim, dürüst bir müzik. Yani hemen alıyor insanları. Japonya'da bile çok sevdiler. Ama tüzünü yaptım ben bile. Ve bu sene Almanya'da Saygun'u da yapıyorum. Onun için yani Türkleri de götürüyorum ben. Dünyaya dolaştırıyorsun. Evet, ve yani çok önemli. Bu bizim kültürümüz ve çok bilinen bir kültür değil tabii. Ama
Ama çok işte böyle iyi işte. bilinecek seninle, Evet, Fazıl Bey'le. evet, böyle bilinecek. Evet. Bence çok önemli. Evet. Yani biz yapmazsak kim yapacak? Evet. Ha. Can Çakmur da bir taraftan Evet, dolaşıyor. evet, Yani evet. şimdi aklıma gelmeyen isimler de var elbette. Çok sizin gibi çok değerli müzisyenlerimiz dünyayı dolaştıkça ya da sanatçılarımız o şeflerle birlikte, sanatçılarla birlikte çok değerli bestecilerimiz de dünyayı dolaşıyor. Evet. Ne güzel. Aslında biraz sezondan da bahsetmek Tamam. istiyorum. 8 konser. 8 konser. Neler çalacaksınız bize? Biz Evet. neler dinleyeceğiz CRR'de? Ben burada 8 konser yapacağım ve istedim ki her parça dünyanın en güzel parçası oldu. Mesela dedim ki sen 8 tane senfoni en güzeller hangisi onları çalacağız. Öyle bir sezon olacak, parlak bir sezon. Evet. Senfoniler müthiş olacak, solistler gerçekten müthiş. Benim bütün çalıştığım solistler international ve Türk. Çünkü Emre Şen'le zaten Evet, açıyoruz. başlıyor, evet. Evet, Rachmaninoff 2. Ama işte mesela Rachmaninoff 2 piyano konçerto, Brahms 4. senfoni. Yani bundan daha güzel bir konser ya. Ve Evet. bütün konserler olacak. Yani güzel müzik ve istedim ki böyle çok zor ve sert müzik olmasın. Böyle herkes konsere gelsin ve herkes böyle sıcak duysun. Ama öbür tarafta çok böyle commercial olmasın. Yani herkes bildiğin parça böyle düşük bir sezon olmasın. Onun için birkaç parça böyle azıcık hadi buraya bakalım bu hafta buraya bakalım diye böyle birkaç bir parça hem de var. Yani birazcık böyle balans. Evet. Yani ben çok memnunum. Çok Evet. memnunum. Bir denge var anladığım Evet, kadarıyla. evet, Hani evet. biraz bizim böyle senfonilerden dinlemeyi çok sevdiğimiz, biz nasıl diyeyim alışkın olduğumuz, böyle kulağımızın yatkın olduğu, Evet, dinlemekten evet. her zaman dinlemekten keyif aldığımız tarafı da olacak. Bir taraftan yeni tanışacağımız, bizi Evet, tanıştıracağım. azıcık böyle, evet olacak. Benim için bu gerçekten çok önemli. Çünkü bana böyle geliyor. Bana hep diyorlar sen klasik müzik yani nasıl yapabiliyorsun? Bizim dünyadan yani bizim her gün dünyadan çok uzak bir dünya seninki. Ben de diyorum ki ama nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Yani biz her parçada hayattan bahsediyoruz, ağaçtan bahsediyoruz, ölümden bahsediyoruz. Yani her gün gördüğümüz şeyler yani çok böyle insan şeyler. Onun için hiç uzak bir dünya değil. Bizim dünyamız. Ama işte tabii ki birazcık alışacaksın. Eğer alışmazsan ben zaten bunu yapacağım burada bu sezon. Hep seyirciye konuşacağım. Bu benim için çok önemli. Yani Evet. ben aylarca değil senelerce bir parçayı çalışıyorum. Yani seyirciler geliyor bir yarım saat dinliyor. Yani nasıl anlayabilir? Tabii ki. Ama ben konuşacağım ve diyeceğim bu parçalar neden önemli? Neden çalıyoruz? Neden o kadar mükemmel parçalar diye. Ve böyle herkes anlasın yani burada ne oluyor, neden buradayız diye. Evet. Aslında bu sezon Cemal Reşit Rey'de dinleyici bir tedrisattan, daha doğrusu bir eğitimden de geçecek. Workshop gibi olacak Evet. bir taraftan. Bir taraftan nefis konserler dinleyeceğiz ve çok şey öğreneceğiz. Evet, çok güzel bir sezon. Zaten böyle bir revolüsyon oldu burada. İşte yani bence ben çok memnunum. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Sonra siz sezon bitince bize dersiniz yani memnun kaldınız diye. Ama bence yani memnun kalmamak gibi bir şey olmayacak. Evet. Ve orkestra bir daha diyorum gerçekten çok enerji. Herkes böyle burada olmak istiyor ve çalmak istiyor. Ve çok akıllı bir orkestra. Ben dün hemen gördüm. Prova yaptık. Bir şey diyorum hemen oluyor. Yani hemen fark oluyor. Bu çok önemli. Çok zevkli. Ve demek ki herkes çok müzikten bahsediyorum. Müzik çok akıllı. Ve bu çok güzel. Bu çok güzel. Evet. Harika bir sezon bizi bekliyor. Evet, sezon çok güzel geçecek. Sen varsın. İlgi büyük olacak. Herkes merak edecek bunları. Evet. Okay. Ama hazır seni yakalamışken önce şunu sormak istiyorum. Neticede müzik dünyası özellikle klasik müzik ve şeflerin dünyası aslında çok erkek egemen. Evet. Yani değil. Daha değil. şimdi Evet. ama senin gibi Evet. genç kadın şeflerle bu kırılmaya başlandı. Sayı her geçen yıl artıyor ama hala tabii Tabii azınlık yani daha çok kadınlar. vakti oldu erkeklerin. Onun için tabii ki daha çok erkek oluyor. Evet.
nasıl karşılıyorlar? Hani bu adımları atmak zor mu bir kadın olarak, kadın şef olarak bu dünyanın içerisinde yer almak? Ki sen sadece bir ülkede değil, tüm dünyada bunu yapıyorsun. O yüzden hakimsin aslında konuya. Yani bu zor bir soru. Çünkü tabii ki böyle tek bir cevap olamaz. Ama böyle diyeyim, bir anda çok yardım var. Orkestralar daha çok açık. Ve genelde orkestralarda benim hiçbir sorun olmadı. Böyle kadınsın ya da erkeksin. Bunu orkestralar görmüyor. Onlar istiyorlar ki tek güzel bir müzisyen olsun, güzel bir şef, güzel müzik yapalım diye. Ama tabii ki öbür tarafta bu daha erkek bir dünya. Erkekler menajer daha çok var. Tabii ki bir lider. O zaman lider kız gibi daha çok görünmüyor. Tabii ki o zaman kız olmak azıcık daha... Dezavantaj. Evet yani azıcık var bu birazcık ama işte tabii ki olacak. Tabii ki olacak. Çünkü çok uzun zaman onların evet dünya. yani ve yeni bir şey ama işte şimdi ben böyle hep diyorum, soloya bakarsan hiç kimse görmüyor. Kız mı erkek mi? Hiç kimse görmüyor. Ve birkaç yıl sonra şef de böyle olacak. Onun için ben bundan eminim. Onun için işte dediğimiz gibi bir balans var. Tabii ki yardım var ama tabii ki de zor. Yani Zor. işte. Hiçbir şey kadınlar için o kadar kolay değil. Yok o kadar Her kolay alanda değil. olduğu gibi burada da. Evet kolay öyle. değil ama işte dünyada bunu diyeyim, kuzeyde Finland, Norway, Sweden gerçekten aynı. Aynen. Kadın, erkek yani böyle o kadar aynı ki bana garip geldi. Öyle bir şey. Gerçekten tam aynılar ama böyle birazcık bunlar tek orada gördüm. Evet. Öbür dünyada tabii ki yardım var ama tabii ki de zor birazcık onun için işte. Evet. Kuzeye gittikçe biraz daha kadın oranı artıyor ve orada biraz daha kolay kabulleniyorlar. Gerçekten Norveç, Finland, Sweden aynı. Aynı. Eşit. Evet, eşit tam. Yani bu çok özel yani. Evet. Bir de evet hani klasik müzik dinleyicisi bir şefin ne yaptığını ve niye orada olduğunun farkında. Evet. Ama böyle klasik müziğe yeni merak salanlar, işte gençler mesela yeni dinlemeye başlayanlar ya da karşıdan görenler, ya bu şef ne yapıyor hani şöyle yapıyor, neler oluyor hani şu şöyle yaparken çok böyle farkında değil ya da herkesin çok kolay yapacağı bir işmiş gibi geliyor ya hani o ritmi tutmak gibi algılanıyor. Evet. Biraz anlatsana, o öyle olmuyor. Hani burada aslında nasıl bir yönetim var ve burada kaç kişilik bu orkestra? Evet, 60-70 kişilik orkestra. 70, yani 100'e varan, 100'ü aşan orkestralar yönetiyorsunuz. Evet. Dolayısıyla hani orada bir ayar tutturmak, hepsinin aynı anda ve yeri geldiğinde hangi tonda, hangi tona çıkacağını falan o anda senin hareketlerin belirliyor. Evet. Bu nasıl tarif edersin bunu? Yani tabii ki en zor iş benim için. Ben orkestrayı o anda onlar düşünecek ki mesela Brahms yapıyoruz. Brahms tek böyle çalınır. Evet. Önceden hiç anlamadık, şimdi anladık. Böyle bir şey olacak. Yani o kadar bir convincing bir idea olacak ki bende. Onlar diyecekler ki, evet. Bak ne kadar güzel, nereye gidiyoruz, nereye gitmek istiyoruz, hikaye hangisi, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz falan filan. İşte bu en zoru tabii ki. Çünkü herkes Brahms'ı çaldı 1000 kere. Herkes çok iyi biliyor. Herkes nasıl çalmak isterse öyle çalmak ister. Ama ben böyle bunu yaparsam işte o zaman iyi bir şefsin. Seyirciler bakınca nasıl oluyor? Şimdi tabii ki ellerle çok basit bir şey yapıyorum. Tempo yani ritim nerede? 1, 2, 3, 4 bu çok basit. Ama bunun artısının üstünde böyle bir şey var. Şimdi çok kişiler bilmiyor ama ses bir ağırlığı var. Ve her orkestrada farklı bir ağırlığı var. Bak bu çok ilginç. Tam bir sanki bir şey alıyorsun ya, o zaman o ağırlığı var ve çok farklı. Ve benim işim bu sesle relationship yapmak. Yani bunu alıyorum, ne kadar ağırsın, nereye götürebiliyorum seni, tam sesi. Ve bu ses bu 70-100 kişilerden geliyor. O zaman herkesi sanki benim elimle alıp nereye götürüyorum gibi oluyor ama gerçekten böyle. Çünkü ben bir yanlışlık yaparsam, mesela bu sese kötü davranırsam o zaman bir hata oluyor orkestrada. Hemen. Ve diyorlar ki ne oldu anlamadık. Anlamadık değil, ben hata yaptım, onun için olmadı. Olmayınca hata şefte. Hep öyle tabii. Onun için bu ses gerçekten böyle çok magic bir şey. Gerçekten bir ağırlığı var ve ben bu
sesle gerçekten tutuyorum, dokunuyorum ve Bazen çekiyorsun, yolluyorum. bazen uzatıyorsun. Evet, yani yol gerçekten gösteriyorsun. onun için benim dilim bu sesli oluyor ama gerçekten tutuyorum sanki bir şey. Ve bu çok böyle, yani bunu düşününce böyle kalıyorsun, nasıl böyle bir şey, ama gerçekten. Ve bazen ben bunu yapıyorum çünkü seyirciye tam göstermek için neden ben buradayım. Evet. Şimdi Dvorak 9. senfoninde 3. bölümde Dvorak hep böyle ritmleri birazcık böyle. Ben diyorum ki seyircilerle, siz orkestrayla tempo verin. Beraber yapıyoruz. Bir anda ben duruyorum ve Dvorak müziği değiştiriyor. O anda onlar da böyle ne oluyor falan filan, ritmler karışıyor. Onlar da duruyorlar. Yani ne oldu diye. Ben de diyorum ki bu oldu. Siz şeftiniz ama siz tutacaksınız. O anda ritm olması, sert olması lazım, böyle orkestra çalsın diye. Ve o anda hemen anlaşılıyor yani ne yapıyorsun sen diye, ne kadar önemli ve ne kadar orkestranın ihtiyacı var. Tabii ki ben hep diyorum, orkestra şefsiz çalıyor ve çok iyi çalar. Ama şefle, güzel bir şefle tabii ki, şefle böyle bir direksiyon var, bir hikaye var, bir vision var, bir enerji ve sinerji var. Ve bu çok güzel. Bu gerçekten, ben her seferinde böyle bayılıyorum. Bayılıyorum. Çok iyi. Evet. Senin yönettiğin orkestralarda da öyle. Yani başarılı orkestra şeflerinin yönettiği konserlerde neredeyse hani böyle göğe yükseliyormuş gibi oluyor bazen, insanın ruhu böyle çığlık atasın geliyor. Hani o kadar böyle yükseğe çıkıyorsun ki bir anda. Evet. Çünkü müzik seni öyle bir yere götürüyor ki. Ve ben her seferinde şunu hissediyorum. Mesela uzun zaman, mesela şimdi bir yaz arası verdik. Herhalde 1-2 aydır bir konser dinlemiyoruz. Evet. Şimdi senin konserin cumartesi günü ve ben eminim konser başladığında, çünkü her sezon öyle oluyor, böyle gözlerim doluyor. Evet, yaşıyoruz ve bu kocaman orkestradan hepsinin aynı anda çaldığı müziği duymak tüylerimi diken diken ve gözlerimi dolduruyor. Yani Evet, ne güzel bir şey. Çok güzel. Bu başka bir şey ve bu iyi şeflerde çok daha yükseğe çıkıyor tabii ki. O yüzden yani o şef farkı görülüyor ve hissediliyor. Her ne kadar çok, yani nasıl olduğunu seyirci çok anlamasa, dinleyici çok anlamasa da ama farkı biliyor. Ama işte kötü bir şef gelince veya orkestra sevmediğin bir şef gelince herkes duyuyor. Evet. Bak, öyle bir şey var. Farkına varıyor. Yani. O zaman güzel olunca bütün gece böyle ne güzel bir konser oldu. Yani ve orkestra çok rahat çalıyor. Evet. Orada da bir şey var. Hep diyorlar, Paavo Järvi hep diyor, çok meşhur bir şef, diyor ki orkestrayı rahatsız etme, hep yardım et. Evet. Ve bazen demek ki bir şey yapma. Lazım değil. Yani lazımsa yap. Evet. Lazım değilse yapma. Çünkü onlar zaten profesyonel müzisyenler, aşırı iyi müzisyenler. Onlar kendi yaparlar. Onlara böyle yap demesi değil iş. Evet. İş, arkadaşlar buraya gidiyoruz. Bu gece böyle gidiyoruz. Ve bu çok güzel. Yani evet. Seyirciler de böyle olunca farkına var. Evet. Farkına var. Varıyor. Evet. Varıyor. Tabii. Bir de her orkestra şefi neticede bir enstrüman çalıyor. Evet, ben cello çalıyorum. Evet. Cello, evet, çok güzel. Tabii ki benim en sevdiğim enstrüman orkestra, ne diyeyim. Ama işte çok seviyorum yani. Cello hem de sesi çok güzel, çok güzel. Çok romantik. Evet. Kesinlikle öyle romantik. Bir de cello çok popülerleşen bir enstrüman ve popüler artık sanatçıları da olmaya başladı. Yani star derecesinde cellistler var. Evet, tabii ki. Çok güzel bir enstrüman, çok meşhur bir enstrüman. Herkes çalıyor yani. Cello konçertolarla çok güzel. Evet. Onun için gerçekten çok repertuar var. Evet, orkestrada çok eğleniyorsun cello çalırken, gerçekten çok güzel. Fazıl Say'a gelmek istiyorum. Lütfen. Bunu daha önceki röportajımızda söylemiştim ama şimdi YouTube kanalımızda da burada da kayıtlara geçsin. Fazıl Say senin için diyor ki, iddia ediyorum 100 yılın en iyi şeflerinden biri olabilir, bir deha hissediliyor demişti. Büyük ihtimalle bunu 4-5 yıl önce falan söyledi. Evet, yeni canım değil benim. Ki o şimdi dehayı ve olabilir kısmını geçtik. Hani oldu kısmındayız bence. Evet. 2 sene önce biz onun 5. senfoni World Premier yaptık Almanya'da Deutsche Kammerphilharmonie ile ve orada prova ettik, konser ettik ve Fazıl bu konserden sonra bana dedi ki, artık bir şef oldun.
Güzeldi. Evet, Bu güzeldi. evet. Bu güzeldi, evet. Ben ağladım orada. Çok güzeldi bu, Ya, çok güzeldi. Evet. Evet. Fazıl Say'la da hani çok iyi anlaşıyorsunuz. Birlikte pek çok konserde Yaptık, yaptınız. evet. Şimdi İzmir'de, Bergama'da yaptık. Evet, çok yeni birkaç. Evet, bir ay evet, önceydi galiba. Ben evet, yetişemedim. Ağustos'tu sanırım. Yok, Temmuz galiba. Temmuz sonu evet, ya da. çok güzel. Evet. O da ben yetişemedim ama çok güzel konser olmuş. Kapılardan taşmış seyirciler. Evet, Dışarılarda evet. dinlenmiş. Hepsinin haberini Ahmet Adnan Saygı'nın müdürü sevgili Emel'den aldım. Emel'den evet çok güzel bir şey oldu. Evet. Bergama da çok güzel Çok. yani. Orada konser yapmak gerçekten çok şanslı bir şey. Çok güzel ve akustik. Evet. Yani nasıl da bir şey yani açık ama her şeyi herkes duydu. Biz mikrofon koyduk hani duymayacağız diye açmadık bile. Evet. Yani o kadar iyiydi. Evet. Bergama zaten müthiş bir şehir. Çok. Antik kentleri de öyle. Pergamon. Evet. Zaten evet. hani hem üzüldüğümüz bir tarafı var Pergamon'un mazi kalbimizde yara. Evet. Ama oradaki konserin de çok iyi olduğunu eminim. İnşallah hani önümüzdeki yıllarda Bergama'da konserler artar. Çünkü İzmir seyircisi seni de Fazıl Bey'i de çok seviyor. Farkındayım Evet. böyle yetmiyor, Evet. yer yetmiyor öyle. Peki o zaman son olarak şunu da sorayım. Evet, CRR'de biz 8 konserde seni dinleyeceğiz. Harika. Sık sık gelip gideceksin. Orkestrayı çalıştıracaksın, konserlere çıkacaksınız. Onun dışında sen ama yine dünyayı dolaşmaya devam edeceksin. Tabii. İngiltere'deki, Londra'daki Evet. görevin devam. Her hafta bir yer. Mesela bir dahaki haftada ben Sweden gidiyorum. Sonra Norway var. Sonra BBC var. Almanya var. İspanya var. Gerçekten her hafta, gerçekten bu sezon her hafta hiç durmadan konser var. Ama İzmir'de de var tabii. Ahmet Adnan Saygın'la. Evet, devletli. Bursa var bu sezon. Çok güzel. Ama aslında İstanbul'da hem de daha çok var. Çünkü ben hem İTSO'ya gidiyorum bir ay sonra evet. ve hem de Bursa'na. Yani bu yıl gerçekten Çok İstanbul var. Evet, bu yıl tam İstanbul sene oldu. İTSO da çok kıymetli. İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası. evet. Borusan çok kıymetli. Borusan bu sezon Nisan ayında turneye çıkıyor. Evet, Londra'ya evet, gidiyorlar. evet. Aslında sana da gelecekler bir taraftan. Sen buraya, onlar oraya gelecekler. Evet. Dolayısıyla çok güzel orkestralarla çalışacağız. Evet, çok güzel orkestralarla. Çok güzel benim hem burada sezonum İstanbul'da hem dışarıda. Çok güzel bir sezon, parlak bir sezon. Evet. Her hafta işte bir konser. Benim için de yani birazcık ağır olacak çünkü. Gitler derler. Yani genelde ben 4 hafta yaparım sonra dururum bir hafta. Bu sezon gerçekten yapamadım. Durun yok herhalde, hiç durmuyorsun. Aslında ben de yapmıştım, sonra Cerere geldi. Tamam o zaman. O 8 konseri burada yaptık. Onun için işte çok eğleneceğim, çok yorulacağım. Evet. Ağustos'ta beni gerçekten bütün ayda ben Datça'da, denizde böyle yatacağım. Evet. Öldüm artık. Bir dahaki Ağustos'ta. Ağustos geldiğinde zaten Evet, ben kımıldayamayacaksın. Ağustos'ta gidiyorum böyle. Şöyle denizde, Datça'da. Evet, anneannenler mi vardı Datça'da? Evet, öyle onlar hatırlıyorum. Onlarla evet. tanışmıştım. Çok Evet, tatlılar. evet. Çok selamlar benden de. Teşekkür ederim. Tekrar. Teşekkür ederim. Son olarak bir de şunu söyleyeyim. Şimdi seni izlediklerinde seyirci ne kadar genç, pırıl pırıl ve ne kadar başarılı diyecekler. Zaten yaptıklarında ortada. Ama böyle bir başarının sırrını da senin yerinde olmak isteyen, senin gibi olmak isteyen de çok müzisyen genç de olacak. Başarının sırrının çok çalışmak olduğunu biliyorum. Yani az bahsettiğin zaten tempo çok çalışmayı gerektiriyor. Ama öncesinde de sen hiç durmadın. Sürekli çalışan ve çok meraklı ve çok ilgilisin. Evet. Ben ilk önerim gençlere değil mi? Evet. İlk önerim böyle. Sen düşünebilirsen yapabilirsin. Evet. Bu ilk şey. Çünkü bazen insanlar düşünemiyor bile. Onu yapayım diye. Evet. Ve bu çok önemli. Sen düşünebilirsen yapabilirsin. Bu çok önemli ve gerçekten çok zor bir iş. Müzisyen olmak gerçekten. Tabii müzisyenlik çok zor. Yani saatlerce ben her gün 10 saat müzik çalışıyorum. Prova olursa o zaman 6 saat çalışıyorum. Genelde günde 10 saat müzik yapıyorum. Bana şimdi sordular sen tek klasik müzik mi dinliyorsun? Ama abi 10 saat sonra ben müzik dinlemiyorum. O artık yani bittim o gün. Evet. Çok zor ama çok güzel bir iş yani ama işte bu var. Seveceksin. Evet. Sevmezsen çok ağır.
Gerçekten çok ağır yani. Sevilmeden yapılacak bir iş değil. Evet. Çok ağır. Çünkü seyirciler diyorlar, bazen ben duyuyorum ve bu hiç güzel bir şey değil. Diyorlar ki ama siz hiç çalışmıyorsunuz. 3 saat günde, 2 gün sonra konser yapıyorsunuz. 2 saat sonra gidiyorsunuz. Yani nasıl böyle bir iş diyorlar devlete falan filan dışarıdan. Ben diyorum ki sizde haberiniz bile yok. Yani bu insanlar günde 6-8 saat işten önce çalıştılar zaten. Evet, Sonra işe geldiler ve bizde weekend yok. Evet. Ben her gün çalışıyorum. Yani Haftalık izniniz yok. abi hafta öyle bir şey yok. Evet, Bana diyorlar bugün hangi gün hiç bilmiyorum. Sıfır. Bende hiç fark etmiyor. Evet. Benim şirketim, menajerlerim bile o kadar çalışmıyor. Onlar cumartesi, pazar Of. yani tabii. Ben değilim. Ben gidiyorum, çalışıyorum, prova falan filan. Çok zor. Yani o kadar çok saat var ki ama aşırı seviyorum. Yani bundan bunu yapmazsam ne yapayım ben ya? Evet. Yani gerçekten. Bu da Fazıl senin da hayatın. böyle. Ben Öyle, gördüm. öyle. Biz bu senfoniyi beraber çalıştık, yaptığımız, onun yaptığımız. Abi 6 saat böyle çalıştık falan. Sonra bana dedi ki Nil hadi git ben şimdi kendim şeylerime çalışayım. Yani bu 6 saat sonra yani. Evet. Ve bu çok normal böyle. Aşırı yani çok çalıştı değil, bu çok normal. Normal, evet. Onun için. Normal yaşantısı o. Hayatı böyle geçiyor zaten. Onun için gençleri düşünebilirsen yapabilirsin, Evet. düşün. Sonra tabii ki aşk gibi seveceksin yani. aynen. O zaman çalışırsın falan filan yani. Tabii ki Türk düşünen birazcık bence git. Çünkü bu çok önemli. Yani Evet, dünyayı görmek önemli. Görmek yani sen Beethoven yapıyorsun. Yani Almanya'ya gideceksin. Evet. Yoksa nereden bilirsin? Evet. Ben Japonya'ya gittim ve anladım o kadar başka bir dünya ki onlar nasıl Beethoven çalırlar. Yani çok farklı bir dünya. Onun için gitmen lazım, görmen lazım. Hayat orada geçirmek lazım. Böyle daha iyi bir sanatçı olabilirsin çünkü anlıyorsun. Tabii. Kültürleri, farkları. Bu çok önemli. Kültürün içinde yaşamak, görmek, gözlemlemek. Çok. Bunların hepsi çok şey katıyor. Evet. O çaldığın bestecilerin de o besteyi ne duygularla tabii. yaptığını tahmin edebiliyorsun, hissedebiliyorsun Tabii belki. yani o kendi başından bahsediyor yani. İtalya opera yapıyorsun, İtalya'ya gitmen lazım. Tabii. Yani mecburen. Onun için çok işte seyahat etmek lazım. Hep kendi başına. İşte zor. Ama seversen Evet, seversen çok güzel ya. çok güzel ve Çok güzel. kolaylaşıyor bir nebze. Sevdikten Evet, sonra evet, insan katlanıyor diyelim tırnak içinde. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Yani çok bu kadar eğlendim. yoğunluğun arasında vakit ayırdın. Ne demek, ne demek. Seni Seve ayakta seve. tuttuk burada. Ama provalar devam ediyor. Bu röportaj yayınlandığın ilk konser geçmiş olacak. Tamam. Ama daha önümüzde zaten 7 konser var. Evet ne güzel. Harika. Tamam Çok çok sevindim. teşekkürler. Teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde Cemal Reşit Rey Konser Salonu'ndaki Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'nın Nilvenditti yönetimindeki konserlerini, tabii ki diğer konserleri de kaçırmayın ama bunları kesinlikle kaçırmayın. Harika bir sezon bizi bekliyor. Artık burada görüşeceğiz ama tabii ki kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve zil sesini açmayı unutmayın.